Bienvenue à tous sur notre chaîne YouTube dédiée à l'étude et à la méditation sur les Écritures saintes. Aujourd'hui, plongeons-nous dans les magnifiques psaumes 23, 91 et 119 de la Bible. Ces chapitres emblématiques regorgent de sagesse, de réconfort et de promesses divines qui transcendent les époques et les cultures. Nous sommes ravis de partager avec vous cette exploration profonde de la parole de Dieu. Les psaumes, souvent appelés le livre de la louange et de la prière, offrent un aperçu intime de la relation entre l'homme et le divin. Dans ces 3 chapitres en particulier, nous sommes transportés dans un voyage spirituel où la confiance en Dieu, sa protection et sa guidance sont magnifiquement exprimées. À travers ces versets, nous sommes invités à nous abandonner à la providence divine et à trouver réconfort et force dans sa présence constante. Le psaume 23, peut-être l'un des plus célèbres, nous guide à travers les vallées sombres de la vie, nous assurant que même dans les moments les plus difficiles, Dieu est avec nous, nous guidant et nous protégeant comme un bon berger veille sur ses brebis. Ce psaume nous rappelle que nous manquons de rien lorsque nous marchons avec Dieu. Le psaume 91 est un hymne à la confiance en Dieu. Il proclame sa protection inébranlable sur ceux qui se réfugient en lui. En ces temps d'incertitude et de trouble, ces paroles résonnent comme une promesse divine de sécurité et de paix pour ceux qui font de Dieu leur abri et leur forteresse. Quant au psaume 119, c'est une déclaration d'amour à la parole de Dieu. Ce long psaume célèbre la vérité et la puissance des Écritures, nous exhortant à méditer sur ses commandements jour et nuit. C'est une invitation à plonger profondément dans la sagesse éternelle de Dieu et à trouver guidance et direction dans ses enseignements. Nous espérons que cette exploration des psaumes 23, 91 et 119 enrichira votre vie spirituelle et renforcera votre foi. Si vous avez apprécié cette vidéo et que vous souhaitez continuer à explorer les trésors de la Bible avec nous, n'hésitez pas à vous abonner à notre chaîne YouTube. Nous publions régulièrement du contenu inspirant et édifiant pour nourrir votre âme et approfondir votre relation avec Dieu. Merci de nous rejoindre dans cette aventure de foi et de découverte biblique. Ensemble, continuons à grandir dans la connaissance et la grâce de notre Seigneur. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent pas d'iniquité, et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances, pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes actions être bien réglées, afin que je garde tes statuts. Alors je ne rougirai pas, à la vue de tous tes commandements. Je te louerai dans la droiture de mon cœur, en apprenant les lois de ta justice. Je veux garder tes statuts, ne m'abandonne pas entièrement. Méditer les ordonnances et les sentiers de l'Éternel. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après ta parole. Je te cherche de tout mon cœur, ne me laisse pas m'égarer loin de tes commandements. Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel. Enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres j'énumère toutes les sentences de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes préceptes, comme si je possédais tous les trésors. Je médite tes ordonnances, j'ai tes sentiers sous les yeux. Je fais mes délices de tes statuts, je n'oublie pas ta parole. Ô Éternel, ouvre mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Fais du bien à ton serviteur pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre, ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir qui toujours la porte vers tes lois. Tu menaces les orgueilleux, ces maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi du déshonneur et du mépris. Car j'observe tes préceptes. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes statuts. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Ô Éternel, accorde-nous la grâce de ta loi et fais-nous comprendre tes ordonnances. Mon âme est attachée à la poussière, rends-moi la vie selon ta parole. J'expose mes voies et tu m'exauces, enseigne-moi tes statuts. Fais-moi comprendre la voie de tes ordonnances, et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin,
relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge, et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Je choisis la voie de la vérité, je place tes lois sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes, Éternel, ne me couvre pas de honte. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Ô Éternel, enseigne-nous tes statuts, ta loi et tes commandements. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts pour que je la retienne jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements. Car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes, et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines, fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi le déshonneur que je redoute, car tes jugements sont pleins de bonté. Voici, je désire pratiquer tes ordonnances, fais-moi vivre dans ta justice. Ô Éternel, accorde-nous miséricorde, vérité et salut. Éternel, que ta miséricorde vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole. N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité. Car j'espère en tes jugements. Je garderai ta loi constamment, pour toujours et à perpétuité. Je marcherai en toute liberté, car je recherche tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne rougirai pas. Je fais mes délices de tes commandements. Je les aime. Je lève les mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes statuts. Les statuts et les jugements de l'Éternel nous consolent pendant notre pèlerinage. Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. Des orgueilleux me chargent de raillerie, je ne m'écarte pas de ta loi. Je pense à tes jugements d'autrefois, ô Éternel, et je me console. Une colère ardente me saisit à la vue des méchants qui abandonnent ta loi. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques, dans la maison de mon pèlerinage. La nuit je me rappelle ton nom, ô Éternel. Et je garde ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car j'observe tes ordonnances. Que les personnes fidèles soient nos amis. Ma part, ô Éternel. Je le dis, c'est de garder tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur, aie pitié de moi, selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies, et je dirige mes pieds vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère pas d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'environnent, je n'oublie pas ta loi. Au milieu de la nuit je me lève pour te louer, à cause des jugements de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, et de ceux qui gardent tes ordonnances. La terre, ô Éternel, est pleine de ta bonté, enseigne-moi tes statuts. Ô Éternel, enseigne-nous tes statuts. Tu fais du bien à ton serviteur, ô Éternel, selon ta promesse. Enseigne-moi le bon sens et l'intelligence. Car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais, maintenant j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant, enseigne-moi tes statuts. Des orgueilleux imaginent contre moi des faussetés, moi, je garde de tout mon cœur tes ordonnances. Leur cœur est insensible comme la graisse, moi, je fais mes délices de ta loi. Il est bon pour moi d'être humilié, afin que j'apprenne tes statuts. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets en or et en argent. Ô Éternel, que tes compassions viennent sur nous. Tes mains m'ont créé, elles m'ont formé, donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car j'espère en tes promesses. Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes, c'est par fidélité que tu m'as humilié. Que ta bonté soit ma consolation, comme tu l'as promis à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive. Car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient confondus, les orgueilleux qui m'oppriment sans cause. Moi, je médite sur tes ordonnances. Qu'ils reviennent à moi,
ceux qui te craignent, et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit sincère dans tes statuts, afin que je ne sois pas couvert de honte. Tous les commandements de l'Éternel ne sont que fidélité. Mon âme languit après ton salut, j'espère en ta promesse. Mes yeux languissent après ta promesse, je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée, je n'oublie pas tes statuts. Quel est le nombre des jours de ton serviteur? Quand exerceras-tu le jugement contre ceux qui me persécutent? Des orgueilleux creusent des fosses devant moi, ils n'agissent pas selon ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité, ils me persécutent sans cause, secours-moi. Ils ont failli me terrasser et m'anéantir, et moi, je n'abandonne pas tes ordonnances. Rends-moi la vie selon ta bonté, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. Ô Éternel, sauve-nous car nous avons recherché tes ordonnances. Pour toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. De génération en génération ta fidélité subsiste, tu as fondé la terre et elle demeure ferme. C'est d'après tes lois que tout subsiste aujourd'hui, car toutes choses te sont assujetties. Si ta loi n'avait fait mes délices, j'aurais alors péri dans ma misère. Je n'oublierai jamais tes ordonnances, car c'est par elles que tu me rends la vie. Je suis à toi, sauve-moi. Car je recherche tes ordonnances. Des méchants m'attendent pour me faire périr, je suis attentif à tes préceptes. Je vois des bornes à tout ce qui est parfait, tes commandements n'ont pas de limite. La loi et les préceptes de l'Éternel sont tout le jour l'objet de notre méditation. Combien j'aime ta loi! Elle est tout le jour l'objet de ma méditation. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car je les ai toujours avec moi. Je suis plus instruit que tous mes maîtres, car tes préceptes sont l'objet de ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les personnes âgées, car j'observe tes ordonnances. Je retiens mon pied loin de tout mauvais chemin, afin de garder ta parole. Je ne m'écarte pas de tes lois, car c'est toi qui m'enseignes. Que tes paroles sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes ordonnances je deviens intelligent, aussi je hais toute voix de mensonge. La parole de l'Éternel est une lampe à nos pieds. Ta parole est une lampe à mes pieds, et une lumière sur mon sentier. Je jure, et je m'y tiendrai, d'observer les lois de ta justice. Je suis bien humilié, Éternel, rends-moi la vie selon ta parole. Agrée, ô Éternel, les sentiments que ma bouche exprime, et enseigne-moi tes lois. Ma vie est continuellement exposée, et je n'oublie pas ta loi. Des méchants me tendent des pièges, et je ne m'égare pas loin de tes ordonnances. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes statuts, toujours, jusqu'à la fin. Éloignez-vous des méchants et observez les commandements de Dieu. Je hais les hommes indécis, et j'aime ta loi. Tu es mon asile et mon bouclier, j'espère en ta promesse. Éloignez-vous de moi, méchants, afin que j'observe les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, afin que je vive, et ne me rends pas confus dans mon espérance. Sois mon appui pour que je sois sauvé, et que je m'occupe sans cesse de tes statuts. Tu méprises tous ceux qui s'écartent de tes statuts, car leur tromperie est sans effet. Tu enlèves comme de l'écume tous les méchants de la terre, c'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne de l'effroi que tu m'inspires, et je crains tes jugements. Ô Éternel, nous sommes tes serviteurs, donne-nous l'intelligence. J'observe la loi et la justice, ne m'abandonne pas à mes oppresseurs. Sois le garant du bien de ton serviteur, ne me laisse pas opprimer par des orgueilleux. Mes yeux languissent après ton salut, et après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bonté, et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur, donne-moi l'intelligence, pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse, il transgresse ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or et que leur fin, c'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances, je hais toute voix de mensonge. Les préceptes de l'Éternel sont admirables. Tes préceptes sont admirables, aussi mon âme les observe.
La révélation de tes paroles est claire, elle donne de l'intelligence au simple. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne vers moi ta face et aie pitié de moi, selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas par ta parole, et ne laisse aucune iniquité dominer sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes, afin que je garde tes ordonnances. Fais luire ta face sur ton serviteur, et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux répandent des torrents de larmes, parce qu'on n'observe pas ta loi. La loi de l'Éternel est la vérité. Tu es juste, ô Éternel. Et tes jugements sont équitables, tu fondes tes préceptes sur la justice et sur la plus grande fidélité. Mon zèle me consume, parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis petite et méprisée, je n'oublie pas tes ordonnances. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent, tes commandements font mes délices. Tes préceptes sont éternellement justes, donne-moi l'intelligence pour que je vive. Ô Éternel, écoute la voix de tes serviteurs selon ta bonté. Je t'invoque de tout mon cœur, exauce-moi, Éternel, afin que je garde tes statuts. Je t'invoque, sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie, j'espère en tes promesses. Je devance l'éveil et j'ouvre les yeux, pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta bonté. Rends-moi la vie selon ton jugement. Ils s'approchent, ceux qui poursuivent le crime, ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel. Et tous tes commandements sont la vérité. Depuis longtemps je sais par tes préceptes que tu les as établis pour toujours. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Vois ma misère et délivre-moi. Car je n'oublie pas ta loi. Défends ma cause et rachète-moi, rends-moi la vie selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Rends-moi la vie selon tes jugements. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux, je ne m'écarte pas de tes préceptes. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'observent pas ta parole. Considère que j'aime tes ordonnances, Éternel, rends-moi la vie selon ta bonté. Le fondement de ta parole est la vérité, et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Ceux qui aiment la loi de l'Éternel ont la paix. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à tes paroles. Je me réjouis de ta parole, comme celui qui trouve un grand butin. Je déteste le mensonge, j'aime ta loi. Cette fois le jour je te célèbre, à cause des lois de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. J'espère en ton salut, ô Éternel. Et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Tous les commandements de l'Éternel sont justes. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence, selon ta promesse. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi, selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange. Car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante ta parole. Car tous tes commandements sont justes. Que ta main me soit en aide. Car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire après ton salut, ô Éternel. Et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue. Et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme une brebis perdue, cherche ton serviteur, car je n'oublie pas tes commandements. La providence divine et la confiance en Dieu, une exploration du psaume 23. Le psaume 23 est un magnifique poème de confiance et de réconfort, où le psalmiste exprime sa foi inébranlable en la providence divine. Dès le premier verset, il proclame avec assurance, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Cette déclaration établit une relation intime entre le croyant et Dieu, le comparant à un berger aimant qui veille sur son troupeau. Cette analogie offre une image puissante de la sollicitude et de la direction divine dans nos vies.
Le psalmiste continue en décrivant comment Dieu me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Cette image de calme et de nourriture spirituelle évoque la paix et la satisfaction que l'on trouve en suivant la volonté de Dieu. C'est un rappel poignant que Dieu pourvoit à tous nos besoins et nous conduit vers des lieux de rafraîchissement spirituel. Dans les versets suivants, le psalmiste témoigne de la restauration profonde que Dieu apporte à son âme. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Ces paroles expriment la capacité de Dieu à renouveler et à guider le croyant sur le chemin de la droiture, tout en manifestant sa gloire à travers ses actions salvatrices. Le psalmiste poursuit en évoquant les moments les plus sombres de la vie. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Cette affirmation courageuse témoigne de la confiance absolue du psalmiste en la présence protectrice de Dieu, même au milieu des plus grandes épreuves. La houlette et le bâton du berger symbolisent la guidance et la protection divine qui accompagnent le croyant à chaque étape de sa vie. Enfin, le psaume se termine par une proclamation de triomphe et de gratitude. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires, tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Ces images de festin et d'abondance illustrent la générosité de Dieu envers ceux qui lui font confiance. Malgré les défis et les oppositions, Dieu prépare une table d'abondance et oint d'huile la tête de ses enfants, symbolisant sa bénédiction et sa faveur. En conclusion, le psaume 23 est un témoignage puissant de la providence divine et de la confiance en Dieu. À travers ces versets riches en images et en émotions, le psalmiste nous invite à placer notre confiance en Dieu comme un berger aimant qui veille sur nous, nous guide et nous protège à chaque étape de notre voyage spirituel. Que chaque mot de ce psaume résonne dans nos cœurs et nous encourage à marcher avec assurance dans la voie de la foi. La confiance absolue en la protection divine, une méditation sur le psaume 91. Le psaume 91 est un hymne à la confiance absolue en la protection divine. Chaque verset est imprégné de l'assurance que celui qui se réfugie sous l'abri du Très-Haut trouvera un refuge sûr et une sécurité inébranlable. Dès les premiers versets, le psalmiste proclame « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant ». Cette image évoque la proximité intime entre le croyant et Dieu, offrant un abri sûr et un repos tranquille dans sa présence. Le psalmiste exprime sa foi en Dieu comme son refuge et sa forteresse, déclarant « Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie ». C'est une confession audacieuse de dépendance totale envers Dieu, reconnaissant sa souveraineté et sa capacité à protéger ceux qui se confient en lui. Dans les versets suivants, le psalmiste énumère les multiples bénédictions de celui qui place sa confiance en Dieu. De la délivrance des pièges et des maladies à la protection contre les dangers invisibles de la nuit et du jour, chaque parole est un témoignage de la fidélité et de la puissance divine. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Ces paroles réconfortantes nous rappellent que rien ne peut nous séparer de l'amour et de la protection de Dieu, quelle que soit l'adversité que nous rencontrons. Le psalmiste continue en décrivant la protection céleste offerte par Dieu à ceux qui l'aiment et qui le connaissent. Dieu promet d'envoyer ses anges pour veiller sur ceux qui marchent dans ses voies, les protégeant même de trébucher sur une pierre. En conclusion, le psaume 91 est un rappel poignant de la protection divine qui entoure ceux qui mettent leur confiance en Dieu. Que chaque verset résonne dans nos cœurs comme une invitation à nous réfugier sous l'ombre du Tout-Puissant, où nous trouverons sécurité, réconfort et assurance éternelle. La quête de la sagesse divine, une exploration profonde du psaume 119. Le psaume 119 est un chef-d'œuvre de la littérature biblique, un hymne à la sagesse divine et à la quête ardente de la vérité. Composé de 22 strophes, chacune commençant par une lettre de l'alphabet hébreu, ce psaume témoigne de la profondeur de la relation entre le croyant et Dieu, ainsi que de l'importance des lois divines dans la vie de celui qui les médite et les observe. Dans les premiers versets, le psalmiste célèbre la béatitude de ceux qui marchent dans la voie de l'intégrité et de la justice, qui se réjouissent dans l'observation des lois divines.
Il exprime son désir profond de suivre les préceptes de Dieu et de méditer sur sa parole jour et nuit. Ces versets mettent en lumière l'importance cruciale de vivre selon la volonté de Dieu et de chercher sa face avec tout son cœur. Le psalmiste continue en exprimant son engagement total envers la loi divine, proclamant sa dépendance absolue de Dieu pour obtenir la sagesse et la compréhension nécessaires pour observer ses commandements. À travers chaque strophe, il implore la guidance et la protection divine, reconnaissant que sa vie dépend de la bonté et de la fidélité de Dieu envers ses serviteurs. Chaque lettre de l'alphabet hébreu devient un point de méditation, une occasion de réfléchir sur la profondeur et la richesse des lois divines. Le psalmiste exprime son amour pour la loi de Dieu, sa confiance en sa justice et sa bonté, et sa reconnaissance pour les bénédictions qu'il reçoit en observant ses commandements. Dans la dernière strophe, le psalmiste se présente comme une brebis perdue, implorant Dieu de le chercher et de le ramener sur le droit chemin. Cette humilité et cette dépendance totale de Dieu illustrent la relation intime entre le croyant et son Créateur, ainsi que la conviction que seule la loi de Dieu peut guider et protéger dans ce monde troublé. En conclusion, le psaume 119 est une méditation profonde sur la sagesse divine et la quête de la vérité. À travers ces versets riches en émotions et en dévotion, le psalmiste nous invite à plonger dans la loi de Dieu, à méditer sur sa parole et à vivre selon ses commandements avec tout notre être. Que chaque verset de ce psaume résonne dans nos cœurs et nous inspire à rechercher la sagesse divine avec passion et dévotion. En conclusion, les psaumes, notamment les chapitres 23, 91 et 119, sont des trésors de sagesse et de réconfort spirituel. Ils offrent une méditation profonde sur la relation entre l'homme et Dieu, la confiance en sa guidance et la recherche de sa vérité. Que nous soyons confrontés à la peur et à l'incertitude, ou que nous soyons dans la joie et la reconnaissance, les psaumes nous offrent des mots pour exprimer nos émotions les plus profondes et nous rappellent la constance de l'amour divin. En les méditant, nous sommes invités à nous immerger dans la présence de Dieu et à trouver la paix dans sa parole. Que ce soit dans les verts pâturages du psaume 23, sous l'ombre protectrice du Très-Haut dans le psaume 91, ou dans la quête ardente de la sagesse divine dans le psaume 119, chaque verset nous rappelle la puissance de la foi et de la confiance en Dieu. Je vous encourage donc à plonger dans l'étude et la méditation des psaumes, à laisser leurs mots résonner dans votre cœur et à trouver inspiration et réconfort dans leur message intemporel. Et n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne pour plus de contenus inspirants et édifiants basés sur la sagesse des Écritures. Ensemble, continuons ce voyage de découverte et de croissance spirituelle.